Assalamualaikum guys, selamat sore. Hari ini kita mau buka bersama di rumah Mas Atta Channel. Ini guys, buka bersama. Jangan lupa subscribe, like, share. Selamat menonton guys. Suruh Iki ya, ya, suruh Iki ya. Kiki, Bunda dapat tak? Dah. Kali, Pak, ya? Baca doa, dah. Oh, minta nak doa. Iya. Oh, minta nak doa. Selesai, dah. Bakar. Hah? Nasi bakar tadi. Ready, ready, ready. Baru di ready. Dek, ya. Ini dak mau panas. Sampai kau nak dingin. Pempek. Ada. Hah? Pempek. Pempek isinya kates, ini kates, bukan telur. Mau? Ndak, ini bae kangen. Aku depan aja. Hah? Pempek. Pakai suko. Sini, adek mundur dikit, adek mundur. Adek mundur. Kacau ngajar. Oi. Jauh ni. Eh, kucing ini pasti nggak ketahuan ada kucing. Tidak terasa. Eh, rezeki kan kucingnya. Hah? Makan apa ini? Agar enggak? Dia kerja makan tekwan dia. Di sini ya? Terasa cak abang. Iya. Kamu kan pergi ya? Kan di mana kan? Iya, baliknya kan. Ay, banyak, Mbak, balik. Apa? Pesan lobek. Dah masuk itu tadi. Dia tidak galak beli mangkok itu. Oh, nak piring. Ya, dia nyekat kalau nyendok kan. Tadi makan belum? Belum. Nah, saya nak. Mana kayu, kayu dia? Ai, asam apa ni?